Buenas tardes, yo soy la enfermera Andrea y le voy a hacer la auscultación pulmonar. Empezamos con el vértice del pulmón derecho, empezamos con el lóbulo superior del pulmón derecho, lóbulo del pulmón derecho y lóbulo inferior del pulmón derecho. Igual con el lado izquierdo. Tenemos el vértice del pulmón izquierdo, tenemos el lóbulo superior del pulmón izquierdo y el lóbulo inferior del pulmón izquierdo.